Hai teman-teman, waktunya kita jalan-jalan lagi bersama kereta api. Lihat di sini, wah ternyata saat ini kita akan jalan-jalan bersama kereta KAI lokomotif CC206. Tapi sebentar, sebelum kita jalan-jalan, kita rubah dulu jalurnya teman-teman, supaya kereta tidak tersesat. Oke deh, saatnya kita berangkat. Wah, lihat teman-teman, Brontosaurus sampai terpukau melihat kereta api yang baru lewat. Nah, lihat keretanya membawa 2 mobil baru teman-teman. Wih, mobilnya mau digunakan untuk balapan. Wow, mantul. Wah, rupanya di sini ada Spinosaurus teman-teman. Ayo kita lihat. Wah, Spinosaurus ini benar-benar ngeri. Lihat deh, giginya tajam banget teman-teman. Dan wow, kukunya juga runcing-runcing. Wah, berbahaya banget nih teman-teman. Ayo kita taruh saja dia di sini supaya tidak mengganggu kereta teman-teman. Wah, rupanya di sini juga ada Indominus Rex. Wah, dia sedang bermain dengan lokomotif CC205 teman-teman. Wah, dan itu dia teman-teman. Ayo kita jalan-jalan lagi bersama kereta dan nontonin apa saja yang dilewati kereta nih teman-teman. Wih, naik ke puncak bukit nih teman-teman. Wow, bukitnya dijaga oleh naga merah. Lihat teman-teman. Wah, parah banget nih teman-teman. Ternyata ada kereta Thomas. Lihat deh. Wow, keretanya sampai oleng teman-teman. Rodanya keluar semua. Wah, parah banget teman-teman. Tapi tenang, lihat keretanya masih terus jalan. Wah, dan lihat kondisi di sini teman-teman. Waduh, kereta Thomasnya. Wah, kita lihat apakah dia bisa jalan lagi. Ya, ternyata tidak bisa teman-teman. Wah, kasihan gara-gara ditabrak oleh kereta KAI. Wow, keren banget teman-teman. Nah, dia akan masuk ke dalam terowongan lagi teman-teman. Tuh, masinisnya berhati-hati supaya tidak jatuh. Wow, lihat di belakang Ultraman teman-teman. Wih, keretanya nabrak. Wow, ini forklift teman-teman. Forklift yang super besar. Lihat, wih, tapi ya teman-teman, tidak ada yang jatuh karena masinisnya bisa mengerem. Wah, hebat banget masinisnya. Dan sekarang di sini lihat Ultraman akan memberikan aba-aba supaya kereta jalan lagi teman-teman. Tuh, yeay, akhirnya jalan lagi. Hore! Wah, lihat di sini. Di sini Ultraman juga memberikan perhatian teman-teman. Dia juga memberikan aba-aba untuk kereta supaya berhati-hati. Wow, mantul ya teman-teman. Wah, lihat. Dari tadi kakak merasa ada yang lihat nih teman-teman. Ternyata ada Parasaurolophus. Wah, dia ngeliatin kakak terus dari tadi teman-teman. Ya, kakak jadi malu nih. Wow, dia melewati T-Rex lagi teman-teman. Wih, kalian takut nggak sama T-Rex ini teman-teman? Komen di bawah ya. Bilang kalau takut, nanti kita lawan dengan kereta. Wow, parah teman-teman. Lihat di sini. Wah, keretanya sampai anjlok. Dan lihat, wow, Parasaurolophus sampai terpental teman-teman. Wih, menakutkan. Ayo kita letakkan Parasaurolophusnya di sini ya.
Dan sekarang, ayo cepat-cepat kita perbaiki keretanya supaya bisa jalan lagi teman-teman. Wow, akhirnya bisa jalan lagi. Dan lihat, wah ternyata mobil satunya hilang teman-teman. Wah, sepertinya terjatuh. Di mana ya teman-teman? Lihat, wah Pak Masinis tidak bisa menemukan mobilnya. Hilang teman-teman. Ya, sepertinya dicuri. Wow. Wih, para superhero masih asik nonton kereta nih teman-teman. Wow, banyak banget ya superhero-nya. Saking banyaknya superhero, monsternya jadi nggak ada teman-teman. Karena mereka semua takut. Oh, lihat. Waduh, keretanya nabrak teman-teman. Wow, nabrak mobil berwarna kuning dan juga alat berat beko. Wah, tapi lihat di sini. Wih, keretanya masih terus jalan teman-teman. Wow, gimana teman-teman? Kalian suka tidak dengan kereta ini? Kalau kalian suka, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe ya. Wah, lihat di sini teman-teman, kakak kasih tahu. Wah, ada Ultraman mini yang lagi senderan di batu teman-teman. Wah, dia sedang menunggu kereta lewat. Wow, keren. Enggak deng teman-teman, sepertinya dia lagi nunggu kopi. Mau ngopi nih teman-teman. Wah, teman-teman, sebentar lagi Pak Masinis mau istirahat dulu nih teman-teman. Karena perjalanannya masih jauh. Masih karena menuju ke Bali teman-teman. Jadi dia harus transit dulu teman-teman. Oke teman-teman, sambil nunggu masinis buat transit, jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe ya. Dan kakak mau pamit undur diri dulu. Kita akan berjumpa lagi di video selanjutnya ya teman-teman. Sampai jumpa lagi. Nanti kita akan bermain dengan kereta dan juga para predator dinosaurus ini. Oke teman-teman, bye-bye.